Tomo. Tomo. Tomo, bân Tomo. La sakola. Apa, Dul? Apa, Dul? Mo, ta' sakola, Mo. Apa ghun ta' mandi? È dimma apa, Dul? È satèya notop. Pola sakola. Abo, ma' notop, Bang, Mo. Dâ' satèya arè Sennèn. Entar, Dul. Arè dimma bân bâri', Dul? Entas ghâllu, Mo. Ma' notop arapa? Bâh, tekan tao. Kerja bâri' bâdâ è TV bâdâ virus corona. Virus corona jiyâ apa? Iyâ, toju', toju', toju'. Èjellassaghi, Mami. Virus corona rèya, Mo, panyakèt sè bâdâ è bâdân rèya. Bâ sè tabu'. Kè' tabu', kè' cèthak. Apa? Kendor kerrè', sakè' rè. Mana? Pas capo' virus corona. Oh, pas èpanoto'? Iyâ. Oh, bârâmpa arè? Ah, iyâ. Masa ta' kerja? Oh. Ta' tao, ko'. Sambi, Bân. Bâri' la maso'. Orèng ko' bâdâ parlo è roma. Ina molè apa, Ibu, yuk? Bimbu ko' sakola, ko'. Iyâ. Assalamualaikum. Ko' apa nè, acang? Ini bener-bener corona. Kata apa virus corona, yâ? Dimma virus corona, ro? Canon, ta' kèra maso' la, ghellâ' la. Dudu, di tomo. Embi' ta' èpakan, nè. Apa, nè? Apa marè? Marè la. Ontor virus corona, nè, ta'. Malapisan kaca, karè embi' ta' èpakan, nè. Kita embi' matè, rè. Bujur tao di tomo ko'. La bâdâ virus corona. Bujur ta' matè bân, Bi. Bujur tao satèya ko' dâ' bâdâ virus corona. Ayo, makan, Bân. Ayo. Pola maskerna bân duwâ'na. Bâh, ini virus corona, Bi. Masker, masker ghâllu. Dan Bibi, ini aja, lho. Maskerna ghâllu. Lagi capo' virus corona, bân ngaku ngapa? Mara, mara, masker ghâllu. Nèser ko' ka bân. Sè mellè lang-larang. Ayo, pas jalan, Mang Tete. Oh, nah, Teh. Ayo, jalan, Kak. Apo? Apa, Mi? Ayo. Ayo. Apo? Ayo, Bi. Iyâ, mungkin memang parlo marè. Apa, Bi? Apa, apa, corona, apa, Bi? Udah, corona. Kan debut ini. Aduh, apa ini? Aku ada sekali. Aku, Bi. Ah, iya, Bi. Ini, Bi. Kenapa, Bi? Buka, gunakan dulu. Oh, kita beri tomo kok. Ini virus corona ini. Kalah. Tekan. Ngatangkang kok gimana? Ya, oh, jangan ada ini nolong embi', rè. Ya, salin aku.